Di Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kantô-kantô uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bahasa Aceh, keucuali awak meukat bodrin nyan jalan. Awak meukat bodrin nyoe bahasa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 rasa lé, bodrin, wah, ata geumpang, ata geumpang. Siang, ata geumpang, blai buka peula, siang. Tu dak patah lah, dak patah plastik ju." Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel. Neukheun cit aneuk inong dalam, "Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek?" "Nggak tahu. Nggak tahu bahasa Aceh." Pat tinggai? Tipai. Tumbo, tumbo. Sakét hati. Hai, meunan lah contoh bèk ilak awak Sipren tu kan. Ha, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Tipai. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya ka. Jadi tanyoe ureueng Aceh, tanyoe meurumpok ngon bahasa Aceh yue. Kenapa bahasa droe? Takheun dan jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris, pih hana leupah-leupah awak nyan. Hek, meurunoe bahasa Inggris, inan, bapak, inan, pak jurusan, baik, inan. Ah, inan. Tapi inan awak nyan dudoe nang awak lam baét, keupeue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, kan lagèe ié bahasa Inggris. Leupah hana awak Inggris, inan baét tinggai. Meurumpok awak gampông ku takdir na ya. Tina ke daerah nyai Tungkop na. Meurumpok Pak Geuchik. Peue bahasa Inggris ma Pak Geuchik? Pandai jak Pak Geuchik. "What is your name, Pak Geuchik?" Geutôi Pak Geuchik, "Saya got name," geuteubiet ikhlas. Ngon Teungku Imum meurumpok. "How are you, Teungku Imum?" Geutôi Teungku Imum, "Ada aneuk kayu kah ke Imum ni?" Keupeue bahasa Inggris. Bukan jak. Bukai lé. Ho ka teuh cerita. Ka, ci neuneuk lôn peugah bunoe. Aneuk dara lawét nyoe cit ka HP mieu. Nyan teuseupôt cok HP nyan. Ah, keunan bak tutu nyan, bak tutu panyang nyan. Di gob na nyang keumawe blah nan macam lah. Nyan bak HP hana tuwoe ya, selfie. Bak na jaroe dua ni, ya. Foto. Ha. Nyan hanté, nyan hanté kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh puteun-puteun jilbab. Lewat tu. Tuléh na. "Pipi ini sudah kayak bakpao." Kayak bakpao. Ha. Nyan hanté ngon jaroe na ba tungkat nek ka meuninggai lom. Ha. Ikuti. Tren foto. Teuh foto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, "Sisa kemarin." Tak tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si Untok hana laén. Atau tuléh, "Bèk hana sagai." Aduh, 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 hampir nggak sanggup kita jilat. Tadi ya. Jilat bahasa Indonesia keli, hai dali. Enggak sanggup kita jilat, berarti hai dali. Anak harimau terkelupas. Anak limong pluek. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lit mah kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu pigi ya. Pigi masuk dalam pokok bambu kayak lop langkring ya. Buka le, buka kena. Rupanya Teungku, aneuk agam pih lagèe haba nyan teuka seupôt bak HP foto-foto teuh dudoe keu lagu cit nyang lôn buah meulagu. Ipo agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adek nyan tari tapi ikla. "Dek. Ilôn kan? Manok na, kameng na, iték na, leumo na." Teuka jak u rumoh, meuweue ata. Seuôt po inong, ilôn pih, ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, teuka jak u rumoh, rot rubah rumoh.